tau hauj lwm no. Ntawm no qhov kuv ua hauj lwm ntawm no yog nyob rau hauv Nab Qhos Loos Vee Cas no, nyob ze rau ntawm hom Vaj Tab Tham los yog tias nyob ze rau ntawm Pas Tus Xais. Yog leej twg ho tau tuaj hauv Nab Qhos Loos Vee Cas no los yog tuaj ua si hauv no, ho los so ntawm no na, nyob ze rau ntawm lawv lub tab laj Lees ua si ze tom Kheev Khoom no na. Kuv tuaj ua hauj lwm ntawm no ces yog nab thib yog pha naj ngas toj hav no. Muaj qee leej lawv tsis paub tias pha naj ngas toj hav yog ua li cas thiab hauj lwm no yog muaj dab tsi dab tsi. Pha naj ngas toj hav no, qhov thib ib uas koj yuav tau paub yog koj yuav tsum paub siv email, koj yuav tsum paub lus txawv teb chaws qee phas xas, xws li phas xas Askiv, phas xas Suav los haj yam zoo thiab, los yog ntawv Thaib tej, Thaib tej koj yuav tsum laib na. Koj yuav tsum txawj kov cov program Excel thiab Word na, ob lub program no, thiab los mus txawj siv email na. Hauv cov hoob hem no mas lawv siv laj npaum qhib cov qhov rooj no mas nws yog cov keycard lawm xwb. Lawv muab khiv nkag laj npaum kab ce ces koj mus qhib ces koj muab twb ntawm lub qhov rooj xwb ces nws nrov ces koj qhib tau lawm na. Cov hauj lwm lawv ces muaj li no xwb, yam uas yus yuav paub, yam uas yus yuav tau kiam tua ntej yuav tuaj ua hauj lwm. Yog koj txawj cov no ces koj tuaj ua hauj lwm no ces yooj yim, ho yog yus tsis paub ces tuaj ua hauj lwm no ces nyuaj. Tseem ceeb tshaj plaws yog koj yuav tsum paub cov lus txawv teb chaws, xws li phas xas Askiv, koj yuav tsum laib, tsis laib ntau los kom yus nrog lawv neeg txawv teb chaws tham kom sib nkag siab me ntsis. Qhov tag ntawd yog qhia txog kev tuaj ua hauj lwm no. Niaj hnub tuaj ua hauj lwm no xwb na, niaj hnub tuaj ua hauj lwm no, tsam no twb 11 moos lawm, hauj lwm no na, niaj hnub tuaj ua hauj lwm no xwb. Yog tsis hais cov nyob teb chaws Nplog hauv no los yog nyob Meskas teb, Suav teb, Nyab Laj teb, yog hais tias leej twg ho tau tuaj ua si rau hauv no, hauv Meskas no tsis muaj chaw so los yog tias tsis pom qab yuav so qhov twg, ces hu rau kuv tau na. Kuv mam li muab npawb cia rau koj thiab email, Facebook tej cia rau koj. Ok, yog sib ntsib no xwb, rov qab sib ntsib dua lwm video na. Pab kuv subscribe thiab kuv like thiab rau kuv tus YouTube thiab na. Ib tsoom sib ntsib dua.